Pamiarsa, nyanggra pangrauh Nyepi warsané mangkin, Yowana Bali ngamargiang acara maplesiran ring wantilan Désa Adat Kukuh, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan, ring tanggal 22 Fébruari galah wengi. Acara inucap pinaka pamargi kaping tiga sané matetujon mangda yowanané sayan ngresepang semertin catur brata panyepian. Acara inucap magenah ring wantilan Désa Adat sané kamiletin seka truna-truni saking 12 banjar ring Désa Adat Kukuh, maplesiran nénten wantah galah masih makrama, nanging jalaran nglimbakang pangweruhan mertiwiang katuek Nyepi ring tengahin alikan jaman. Manggala utama Paiketan Yowana Bali Ni Putu Diana Putri nugesang, program inucap wantah maprakanti pantaraning désa adat provinsi sajeroning numbuhang tur ngentenin truna-truni mangda sayan uleng ring semertin catur brata panyepian. Kami di sini datang untuk menyampaikan tentang literasi makna dari Catur Brata Penyepian, lalu bergembira dengan semeton-semeton STT kami ring riki, dan juga nanti akan ada mini konser. Jadi istilahnya kami sedang magendu wirasa keliling Bali, kénten. Diana Putri ngapiang, samian seka truna-truni sida ngresepang semertin amati geni, amati karya, amati lelungan, miwah amati lelanguan. Saha sida nelebang ring jero utawi désa adat soang-soang. Tios nelebang semertinnyané, acara inucap taler sapisanan ngarumaketang rasa manyama braya STT sajebag Désa Adat Kukuh. Program maplesiran taler kasokong Bank Indonesia, Majelis Désa Adat Provinsi Bali, miwah Pemerintah Provinsi Bali. Asapunika taler, Manggala Alitan Kecamatan Marga, I Wayan Nuarsa Nayaka ngicén apresiasi ring pamargi inucap, tur ngaptiang program sakadi punika sida ngrauhin samian désa adat sajebag Bali. Titiang sangat mengapresiasi dan sangat antusias sekali untuk menyambut program niki. Dan untuk kedepannya, titiang berharap program puniki di setiap désa adat bisa terlaksana. Kenapa begitu? Karena harapan titiang, semua yowana punika harus bersatu dan harus bisa untuk atau mengetahui bahwa yowana itu bisa dan yowana itu ada di désa adat. Ring galah punika, taler rauh narawakya Eka Sura saking MDA Provinsi Bali, sané karauhin taler petajuh MDA Madya Kabupaten Tabanan, anggota DPRD Tabanan, Sekcam Marga, Bendésa Adat Kukuh miwah tokoh masyarakat sapisanan panglingsir Puri Kukuh. Acara kasineb antuk hiburan saking artis Bali Nano Biru, nglintangin yowana Bali maplesiran, yowana Bali kaaptiang sayan uning tur sida nelebang becik catur brata panyepian. Indrawan miwah Edi, Bali TV.